Ami respect kuri thaka, yate jama kuri kena thaka manu khan kiman jon ase, apni khan osor te ami family laga matter te ami ekta duita encourage kuribole ami ahi ase. Especially ama khan mota khan ki ekta duita kotha kobole mon ase. Ama khan mota khan family bishi te maiki khan ki mari, aro maiki khan toh servant nishina rakhi. Tai khan ekta kotha awaz olaise koile bi ama khan eku hisab nakuri kena tai khan ki mari kena piti kena rakhi. Etu nishina narakhibo lage. Bible 1 Peter chapter 3 verse 7 te koi kena ase, maiki khan toh dagat nathaka ase. Aro tai khan ke respect kuribi, tai khan ke morom kuribi koi kena ama khan ke Bible te koi kena ase. Ami toh etu Bible te ki koi kena ase, etu mon te rakhi kena ghor te maiki ke ami morom kuri. Aro tai ke kam kuribole nadi, tai ke ek bar bi ami gali dia nai. Tai ke hodai khushi para rakhi de ami toh. Aro tai ke hodai kam bi nakuri di kena rani nishina ami ghor te tai ke enaka rakhi ase. Kile mani tai ke moi bishi morom kuri. Mota khan aji yate bohi kena thaka khan ke bi ami etu kobole mon ase. Apni khan jodi nijor laga maiki ke morom nakuri kena, mari kena, kandi kena, ghor te servant nishina rakhi kena thakise koile, aji para mon bodli kuribi, aro maiki khan ke namaribi. Aro tai khan kha lua ki ki pakaile bi ama khan khushi para khabo lage. Tai khan cha dile bi ama khan khushi para cha bi khabo lage. Hoile bi ama khan tai khan bhat dile bi aro cha dile bi ama khan hodai complain aro tai khan ke mari thaki. Ama khan mota khan ghor te bishi bhag toh tiger nishina ama khan thaki de, etu nishina nathakibo lage. Maiki bacha sob bhoi kuri toh ama khan ke aji laga dunia te enaka nathakibo lage. Morom toh bishi dangor ase. Etu para nijor laga family te morom kuri kena maiki khan ke ekdam ama khan dukh nadi kena aro tai khan ke bi ama khan respect kuribi koi kena ami ke time dia karne eman tak apni khan osor te etu kotha ekta duita encourage kuri ase koi kena ami laga kotha yate ses kuri ase. Hi, hi. Aji toh ghor te ghurabo ami. Hai, ghor te bi maiki ase na nai o? Aji toh, are, etu kun para phone kuri ase o? Acha, acha, acha. Oh, thik ase. Hello. Hoi, hoi. Acha, acha. Oh. Oh. Acha, acha. Ami toh hodai enaka kut kut jaile bi manu ki etu bi family te maiki ki morom kuri koi na enakai koi thaki. Hoi. Sati ki bi koi dibi. Hoi, apni khan ami laga kotha para blessing paise koile toh khushi ase ami bi. Ami toh hodai ami laga maiki khushi para rakhi toh. Etu para apni khan osor te bi ami aji koi dia ase. Hoi, hoi. Hoi, ghor te bi ahi kena ami koi dibo toh. Aya, enaka mota toh enaka nathakibo lage o. Hoi, apni ki mari thaki koa? Oh, enaka namaribo lage. Thik ase, ami ahi kena sati ki bi samjhai dibo. Aya, apni khan ki toh na, hodai morom kuri kena ghor te rakhibo lage o. Thik ase. Bhaini, apni mon dukh nakuribi, ami ahi kena. Aro apni laga mota ki bi ami koi dibo de. Cho. Okay, okay. Bye bye. Aya, ami la mota toh church te toh hosa nishina manu ke moi ke morom laga nishina tai koi thaki hoile bi ghor te aishe koile tai moi ke khali di thaki. Church te toh tai manu ke namaribi, manu ke morom kuribi, ena kobo hosa nishina. Aro ghor te aishe koile ami ke khali di ki sabji pakaishe, sabji bia ase kobo. Aro cha khilaile bi cha mitha nai, aro bia ase koina moi ke khali dibo. Aro church te toh iman bhal manu tai, hodai ena bhal manu thaka nishina tai ena koi thaki hoile bi, itya bi church khatam hoi kena bi ahi kena ami ke khali dibole ase. Ami toh bishi mon dukh lagi ase, ena ami la mota toh hosa nishina tai manu osor te toh bhal bhal thaka nishina koi thaki. Itya bi ki jani, ami la mota toh church pra ahi kena ami ke khali dibole ase. Tai aha nishina ase. Ami tu jam. La, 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 la. Kanyo! Au! Ai ase. Ami tu bhoi lagi. Aya. Au, ai ma. Ki ase? Bisi bhuk lagi na ase. Ha. Oi. Cha banai dibo? Ha. Cha. Cha, cha dibi. Yate niri de. Acha. Joldi dibi. Cha. Kam thik nakuribo. Bisi deri hobo. Cha dibi. Cha mangile bi apni phat phat nade. Ami bisi bhuk lagi na ase to. Maiki to na. Ami hodai koi apni ki. Kile ena thaki ase? Olop smart thakibi. Nohole na ami ghor para khedabo apni. Ghor para khedabo de. Ami ki ami na thik nohoi o. Apni ki sati kura to, apni lua to ami bisi galti kam kurise. Sabi na, 1 ghonta nishina cha banabi. Kile iman deri rakhi ase? Cha khabi. Yate bohibi. Apni aji bi kot jaise? Ghor te kam kuri boise to. Misa misa nakobi. Moi kot jai? Ki kuri, tumi nadikhi na ki? Ei, apni na kam thik nakure de. Ghor la kam hi kuri thake aro moi. Ha! Etu ki laga kam ase etu? Eman bia ase aro. Enaka banai. Ami gauri na ki? Ami kutta ase? Apni, ami ki eman aji baji bi cha dibi bole enaka banai apni. Aya, moi ke enai namaribi. Apni moi ke mari thaki. Moi hobo ini bear kuri ase. Apni mara to. Moi ina marise koile aji to ji ji hoile bi moi ghor te jabo. Jabi, jabi, jabi. Kun loss? Ami loss nohoi to, apni loss hobo to. Jabi. Chala, maiki to na, maiki nishina thakibo. Hobo, apni moi ke ene ai khali di thaki. Etia to moi yate nathakibo, moi jabo. Apni hosa jai ase? Hoi, jabo moi. Apni moi ke mari thaki. Moi iman sal bear kurise. Apni moi ke mari thaki, moi ghor te jai jabo. Aya, he, najabi na. Aya. Aya, jabo moi. Etu saman khan loi kena najabi na. Ami ke morom pra, morom kuribi. Ek bar de. Hobo. Oi, ami hosa bi ase. Ami pahar te to ami hodai manu ki apni ki morom kure nishina ami koi. Hoile bi aji to ami maaf mangi ase. Ami aji pra change kuribo, ena nathakibo. Morom pra de, najabi de. Aji pra ami bodli kuribo. Apni hosa bodli kurise koile moi najabo. Hoi, ami bodli kuribo. Apni jab, hoi. Apni jabi koise to na, moi ke hoile bi. Ami aji pra change kuribo. Hosa koi ase. Nai, apni change ketia bi nokuribo. Ami kuribo. Hosa koi ase. Aji pra ami change kuri kena dikhabo. Manu osor te ki kotha koi ase, etu nishina ami thakibo. Aro manu khan sob ki ami mon bodli kura bi aro koi dibo. Etu nishina apni ki hodai morom kuri na rakhibo. Please, hoi, ami mon bi iman khata. Manu osor te apni ki morom kura nishina ami kotha koi. Hoile bi aji pra ami mon change kuri kena pahar te kinaka koi ase, ghor te bi etu nishina thakibo. De, morom kuri dibi de. De, ami rakhi dibo. De. Acha, maaf kuri dibo. Change kurise koile eku nai. Hoi. Moi najabo. Ami change kuribo. Maaf kuri dibo apni. Maaf kuri dise. Thank you de.